Messaggi sono, questo è il dominio del tempo, no?